Pakai a kon ahi. Pachatna jong ama kon jing bou. Hetna chihna lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite le na kol le na pai cheng hon jong. Tuni hiche kipani khoa i nui khom u hin. Apat a jong i hin insung a ding. Apat a jong i hin khosung a ding. Thuchih bung 16 chang 3 na a, na bolna toh chan chu Pakai a pedoh jing un, chutile na thilgon a boncha lolhing ding ahi ti na kisun e. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite le na kol le na pai cheng hon jong. Tuni hiche kipani khoa i nui khom u hin. Apat a jong i hin insung a ding. He Pa, tuni hin keima hon ka nei pouve. O Pakai, ka bol thei pen ding ahi. Agam, ka nam sipai a in sa. Nangma venbit na hin. Ngana gollhang Neminlun, abana chu phat ong, koi hijongle amang nom ho dinga phat hung kila ding ahi. Hiche houlimna phat hung kichai teng le vahchoi la, ngaitah nu teng cha kona ina ngai kit ding o. Aman ahin sah chai teng le maicham lui gon ahin sung mi nu a kon hung um intin. Hiche hung kichai le, kin thempu in apa ama phat hung kila intin. Chujou teng le phat chaina lama chu ina lut diu ahi. Ipi hile tuin ihin simdoh ma bang uvin, phat panna dingin houbung la number 4 vo Pathen chungnungpen kahin vahchoi ti chu bonchauvin Pathen jana ding u tin nasa utin phat pat tauna hi Pa Lhunpao in eihin manpi diu ahi. Bonchauvin Pathen jana ding u te. Chagate genthei te. Ho jengse hi, apat apat ajo chan geiya, Pakai nangin na Lhagao Theng in eipui uva, boina um le hela, ka phat ho ka chai thei na ding uvin, ka phat ho jouse sunga Pakai nangin na lungset na Lhagao Theng in eimapui diuvin tin, tu ka kipat ding kon hin, ka phat ho jouse na khut thenga hin vopsah in, thisan theng tah hin chodoh uva, eingailu pen a huhhingpu, Nazareth Jesu min in na koma kahung tauvin ahi. Amen. Ahi, thil khat i um na khat i toh jongle, i lung hi ni um di ahi. Hoilanga i ti hung boi in, hoilanga, chule thunop bong tam hung in, tia hi, mihem jouse lung ni pu ahi, thil jouse kimangcha ahi. Hijongle, mun tina boina um hen lang, kikaptona um hen lang, hijongle, Pathen lungset jal in, tuni nikho, program ho boina umlou a, hitabang program ho che le che dinga um jeh uvin, amasapen in hitabang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah um hen lang thu hi, kijaosah teitei ji hi, lou tima kipa thu jong hi, ka ngaisah behseh lou hin jongle, atum beh a, ngailut jal a, thu hi kisei lou ahile, anom lou khat anei a chu, kipa thuseina, Ti chu kanei hin tin, ipi jongle thil jouse Pathen khut a um ahin, Pathen panpina jal hin, Pathen lungsetna jal hin. Hichun Pathen phatna ahi chun, Pathen phatna khat in asam ahi tin, Pakai phai. Pha jousen. Tabang phat pha, phat hoi, phat loupi pi uva, Pathen thangvah um tan, kakipah e. Phat man a thim kei. Sot tan seidan kiti chomcha khat an sei, chunga kipa thu kan sei. Taonau, nute taona aguilhung e, ti kasei nom in. Chapa Nehminlun. Hiti hin lung hin gel lhan tin, Bible simin hung vaikun inte ti chu ken jong kana tahsan lou ahi. Ahivangin ama lungthim sunga Pathen in thu ahin seijin, anute ho taona jalin, anute hon taona aneipi u chu, ama lungthim sunga Pathen thu ahin sei phatna, tunia hi lolhinna hung chang thei ahi ti kahen. Hichun houbung sunga nute ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Chubanin athum channa, anu in lhakhat seh le first Saturday ham chu kahe tapon. Hichea hin Bayal area sunga hin taona, annual taona nei jiuvin. Hichea hin chate Bible sim um theina ding, Bible sim a vaikun a mai le lolhinna nei theina ding, chule dam theina le phat theina neina dingin, anu le aloi ho hin lhakhat le khat veivei hi taokhomna Bayal area hi ana nei jiuva, tia chu taona ana man jiu hin. Tunin aloi agol ho chu ahung e ti jong kahen, koi koi hoilai natou tam chu kahepon. Na um vai le Saturday nia taokhom, nute ho annual taokhomna a pang ho, na umna mun cheh uva khatvei hung ding leu chun Pathen minin temna kahin nei uve. Kipa me thum ahung uvin. Kipa me nei topi tauvin na. Nangho taona jal a hi, tunia hi chapa in lolhinna anei ahi ti chu, nangho jal a hi kipa thu kahin sei ahi. Chubanin katohkhompi Saikul Churches Fellowship lamkai ho ahin, chule houbung houbunga pastor ho ahin, lungset tah in khatvei neihung dinpi leu chun kanom e, ijat jat nahung ham, pastor ho, chule katohkhompi churches lamkai ho alhingin ahungin, pastor ho hi khat ni thum li, KBC ahungin, CBC ahungin, chule FBC ahungin, FFBC ahungin. Kakipah e, nangho chunga Pathen in phattheina boh u hen, neitopi tauvin. Chule Molhoi pastor pa jong ahi. Nangho jouse chunga hin Pathen minin kipa thu kahin sei ahi. Chubanin gampam a um vangin, ama jong student ahi nalaijin, college kai ahi jeh chun sum le pai amu thei pon. Tuni chan hin anaopa chunga hin sum themkhat beh kiti le, kisei khel intin, themkhat chu jong hin pe khat nan tin, ahinla tunia ama lolhin theina hichan gei hin puija hi anu ahi. Anu in thil dang a jong ama hi a sponsor pon, pon khona ama hi sponsor abol ahi. A fee hi khatvei sun a hi kum khat sunga thumvei kisung ahin, 12,000, 13,000 ti ho vel hi kisung ji ahin. Ahi chinga na dinga chu anu hin aphat neisun a pon akhona, kei jong eitong kha pon, ama thahat mong mong a Lulun hi tunia hi a sponsor a pon khona tia chu achaisah thei ahi ti chu ahin. Anun jong damna neiya chapa tunia a sponsor chai thei tah jeh in anu jal in jong Pathen kahin thangvah in ahi. Apot tho jal ahi kati nom ahi. Chubanin chate chunga kum 30 masanga pat a chate chunga anu in lunggel ana nei, mite pao kiti le vision. Chate chunga hung lhung dinga lunggel le plan ana nei anu in kum 30 masanga. Chate hi neocha cha ahiuvin. Aneo lang tua Bible hin simpa didi hile anaopa hi neocha khat tula kichem nalai dinmun. Hiche phat na pat a chu anu hin plan ana nei a. Chapa thum hi kanei jin, chanu khat kanei jin, chanu a vang chu hin seida tang kating ama hi, ajinei tan cha jong anei jin. Ama chu hin seidang kating. Anoiya anaote pasal thum hi, anu hin, amaho chunga hung lhung ding lunggel, vision ana neina ahin. Khat penpen, kachate khat penpen vang hi, USA kaphahsah ding ahi, ti chu alunggel ana nei, akhat channa ahi. Tunin, khat penpen ati lah chun, alen pen pa hi anu lunggel asulhing in USA gam ana lhung tan. Ama jong tuni hin damsel in aum e, ti chu, Pathen min in, kipa thu kahin sei nom in. Chule, kachate lah a hi, khat hi Bible sima kasol teitei ding ahi. Pathen kin a kimang dinga kasol teitei ding ahi tia lunggel jong tunin anu lunggel ani channa guilhung e. Chule athum channa pa hi ama jong hi aman kei koma um intin, kachol ni, kanan ni le eikithopin pang hen tia ana gel aneo pen pa jong tunin alunggel tabang bangin akoma umsah in, BA chaisah in, tuhin akoma son le kang tile chapan nopmo asah ding ahi. Driver a nei hi. Achedoh na nom jousea chu ama hi driver a nei hi. Chule ipi ham abol nom khat, ahet theilou khat ama jong le ama hi akou jeng ahi. Anun aneo pen ahi vang hin akineppi lheh jengin. Kal khat asun le nehcha, kal ni asun le nehcha. Amani nucha hin khoma nei kavet le kei jong kalungdong ahi. Kangpokpi a che ding jong le ama jao le che theilou, phaina che ding jong le nehcha jao le che theilou. Hoilai muna, atohna muna che ding jong le nehcha jao lou a chu ama hi chedoh lou ahi. Achena ding popo a chu nehcha hi akou jeng ahi. Khat pan jong lunglut chan a anu hi. Anop ada keu go ju jong le, nisa sa jong le, ipi ti jong le, anu chena dinga chu agari start abol a, apo a che jeng ahi. Hiti hin anu in chate chunga ana lunggel hi aguilhun e, tileng kasei khel lou ding ahi. Hiche tabang banga chu kei hin vision khat kana nei kit ahi chu. Kei vision le anu vision kitomo dandan chu. Kei hin kalungthim a hi chate hi matric ahung pass in a kum 17 ahung hi popo le, alen a pat a sepai a sol ding. Vamim te apeng lha masa lhai mong thui ti tabang a khu. Alen masa chu sepai a sol teitei ding ti kana lunggel ahi. Lo sansah ding, sepai a pansah ding, alo chu neh ding. Eima nomtah a pension toh, tho a nomtah a in a hi um ding. Chate pen, sum chu kithum jiji a, nomtah a um ding tah hi lunggel kana nei ahi. Ahivang tunin kei kalunggel aphel pum phel aphel. Chapa chunga kipa thu kaseina, chule adang dang hijongle, hichan chu hitante, Pathen in phatthei boh peh tahen. Moljol ti kiti le, Moljol ti jong te hi. Moljol khosunga ana kichen khom lai chu. Tua anu le apa hi ana kigin cha behseh lou chu ahi. Hijongle Pathen jal in ahung kicheng lhon in, hijongle hinkho le insung an sem tui nai. Tunia amani a dinga lolchanna amasapen ti le hi nge. Adang dang a jong chu um nante, ahivangin amani a dinga hi chu lolhinna amasa ti ding kakipapi lheh jengin. Lunlun chu agasim agagon chu ahitai. Ahivangin alolhing ahi, ken kasim nom chu. Anu le pa. Kei a hi, kei houlim hi Hindi film a ahi ti lam khon asei. Asot te ahi ti. Hia chu kei hin sot pon kating. Ni ne ve si hi vin lang. Kipa me. Tunia. Ai he, choi doh vo che pa chu. Ani ho nung kila vo. Tuni Pathen lungset in i chapau, i naopau, i tupau, i alun. Tila apan nung an seitan. Bible asim ding chu atahsan lou dan chu apan an sei. Kei jong, kei in jong kigel tho ahi. Ahinla, laikah lah a chun Songthaveng a dinga hi lasa them tah a kana nei u hin ma hi. Single a kana nei u hin. Pathen lasahna hin, na kihapi. Idol a ipi tam lasa them pa khat Mizo pa khong. Ipi Sailu ti bang. Ei jong la Sailu mo het tau te. Ani ka het va chu ipi prize i mu ni va. Sailu chun hei jing tin na. Ama type thim ta banga kho ma jong hi. Lasa khat chu nei in kipapi um ta ahin. Houbung mi a dinga chu. Program khat ama le, ama hi lasa a. Ya kaya chu na pang jing ji. Houbung sung an su mu le jing ahi. Hiche chu themcha khat an lelha kit in, hiche a pat chun, an lelha pat chun, iti sei dam, asuhlhai, atoulhai kit in. Hilai kah lah chu sei ra tau tin. Asuhlhai, atoulhai pa chun heu tin. Hiche asuhlhai, anunglhai, amalhai, ama hi mi gang, mi gang ahi. Gol ning gol kah lhai jong kati jeng ahi. Atamjo hi ache le vale jong, atamjo a hi veilang thahna che hi. Thu sei jong le aveilang hi ahat jep hi. Hilai kah lah chun anu panhah lah na jal in, ajapa na sei bangin. Mipa ho hi, ichate ipi ti am aning kah khe ve set lou, anu hi, numei ho hi bona kingan si jing e. Nang thu thu he ti dan a. Ama jong hi, apa jong hi, aning kah ha het ve set lou. Numei hin, ichate, chate chu, aning kah e tu jat na he na he. Chun tuni a, Hekim. Ama panhah lah na jal a hi. Achom khat chu anu jong lunggim, apa jong lunggim. Ahivang a chu, asi mong mong ti jong chu hi dih lou na. Ahivang a chu ahung kimanchah, ahung kikhel e. Koiman amu thei poi. Ipau gam thil ahi. Leiset min mu thei lou. Ei khanponte imachan jong. Pathen ngailutna a konin. Asan je sim thei lou, na vah le le pai lou hi. Chomkhat vang jong na vah nai. Ti chu kin jong ka nom e, chomkhat jong na vah le le. Ahivangin hiche a jong chun Pathen koma eima kithang-etna ding hilouvin, ka it chu o khat te ho, ka lhi long long jeng chulai jong chun a. Nikhat ni chulai, mei tina hi pa ta mei ka kiti hon. Ka pohna thu chu ka sei chu. Helun chu banga Pathen vahchoi la nasa a tua anga hi. Ka po jou he. La them kahi lou vangin kei, kaneo a kona, kaikhomna a la sah fel khalou kahin ka nungah sunga kati. Alhiso toh asei toh kakop. Chang chu chunia chu kahung han ta chu. Iti, kei Pathen hing ho, mi pengthah kahi jeh a, kacha khat Satan in kichepna nei thei lou, hithei lou kati a kakom a, mola chu tuni kasut ni chu. Satan ana kivet in, koi ichan hon am, kati a na. Tunia Pathen loupina dinga kasei hi khat te ho na. Tuni kasut na, ana kivet in Satan, nang nahat nei kei kahat nam. Neh min lungthim nachan nei kei kachan nam, ikivet te he kati a. Hiche nia pat na chu mingol kisah katho a na. Pathen koma, nasatah a ichan hiam khat na, taona a chu pan, ana kila ahin, ama in jong sei angai jin, aphat hom cha in, Pathen thu lama ahung kipe in Kerala um lai jin, Pathen houpina achan ni chun, phone in bol in, Heno, kasuhkhel ho pi hi cinema kivet tabang in akigol in, iti chan hin jongle na ngaidam na hi chang tapong e iti chu. Nalung kasuhna na ho pi hi atam behseh ati. Phone a chu kachuti kikah han. Ai, kin Pathen nakimu phat phat na chu kei hi lung oi kahi e. Iti chan hin jongle Pathen in na umpi ding ahi. Nachunga kalung ahang poi kati in. Hiti chun kana kihou hon in. Ahinkho thusim hi sei ding le tamtah sei ding aum in. Imacha kei le pa koma jong suhkhel tohkhel anei pon. Chomkhat na va le le lai chu bou ahi. Imacha thil dang ahin suhkhel ima anei pon ama hin. Kalung hon jong atoh in. Adang chun atoh poi tina hilou hi, adang hi, themkhat aphing thim uvin, ama hi alung neng in kalung hon jong atoh in adang imacha, chomkhat, la ana sah nom lou, ana tat lou, hi bou chu, chi bou seh chu ahi in, tuni in Pathen jal in, ama jong, a course te ho ahin chai thei. Adonmo lai chun, in mai a hin, Hallelujah sapna ding phat neipeh lou ham Pathen. Iti neipeh da ding ham. Kati a kana tao jeh hin. Tunin vang kasam tai, Pathen kathangvah e. Kalunggel ho abulhing tai. Ti chu kasei nom ahin. Seinom tamtah kanei jin hijongle. Tah ani maicham lui doh mai mai kahi jeh in. Tam sei da tang kati. Akikoi vang chun lunggel a chu ahithei jongle mi hi ahung kim lou lai ahile. 12 chan gei beh chu kaichol a, 12 a chu program pat ding. Sot lou beh a program kichai ahile, insung miten agon a ankong hi kisoh hen tia chun akigong ahin. Aginchat khal lamin tuni hin sah le lhanga u le nao, nu le pa te ahin, chujongle, Pathen le chate ho ahiuvin, Gambih sunga department ho ahin, general langa hin, Lulun ikipapi nau hi ana sangin, lungna chim lou ngana houlim hi diu jong tahsan umin. Ahinla i program u chu ahung sot tan. Ana kingai them u hitin, kei hin phat sot tah kalah lou ding ahin, kei kalah ding ahile, thempu natohna, Pathen henga taona chu kahin lamkai ding ahin. Second Timothy bung 2 chang 15 na hi, hin sim ding kating, chomcha chulai hi ana sei hitin. Second Timothy bung 2, chang 15. Nangma kipatep them chang banga Pathen a kipehna dingin gunchun pon panin, jachatna beihel natong mi hin, thutah thu chu jangkei chan mangchan. Sappao a chun, "Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth," atin ahi. Hiche hi ivet a ahile, Pathen in anatong dinga akou, anatong dinga kipedoh ho jong hi Pathen in apachat, approve abol aumin, abol lou aume ti chu kicheh tah in akimun ahi. Pathen in approve abol, Pathen apachat, Pathen seiphat chang ho chu itobang ham itile, koi hijongle Pathen thu dihtah a, jangkei a, seingam a, Pathen thu jangkei a hil thei ho chu Pathen in approve abol workman ho chu missionary dinga adeisah lhon ahi. Ama hi Bible College a lecturer ding ahilouleh thil dang dang ding ahipoi. Missionary, lhagao mangthai ho huhdoh dinga kipedoh le tia nu le pan adeisah ahi. Chun ama jong ahin seitan, pastor ding, ahilou le oja ding ti ahipon, lhagao mangthai pohnatna kanei e ti. Hia hi tunia mihem lungthim pohnatna ngainatna meimei hilouva, lhagao o, Pathen a kona kouna o kicheh tah a ja a, lhagao mangthai ding huhdoh a, igamsung uva kona vaikondoh thei dinga hung um ding hi Pathen koma itaonau hi isah u hitin. Hichun tuni in houbung sunga Pathen koma itaona ho, Pathen eilolhinpi nau ga khat jong ahi jeh in, kipa thu sei u hitin. Chujongle mabana Pathen manchah ahi a, Pathen sol tahtah ahi a, chujongle Pathen thutah jangkeiya seidoh thei ding, Pathen lhacha hangsan khat hung sohdoh theina dingin, tunin Pathen henga taona neipi u hitin, ibonchauva taona ina nei u le keima achaina kahin sem ding hitin. Mipi bonchauvin ding u hitin, luluna dingin Pathen henga taona ana neipi u hite. Aleitol a tunia hallelujah kasap theinau hi, O Pathen, nanga kon ahi. Hallelujah ti tami. Nahinna thu chu kavet teng ule Pakai, leiset chunga thil jouse, phattheina jouse, muthei le mutheilou, O Pakai, ijakai ijakai hi nanga kon ahin, nangma nalolhinsah hin nanga dinga ahi. O Pakai, tuna kalolhinnau jong hi nanga kon ahi ti kahet uva, nangma dinga ahi ti kahet uva kalolhinnau. Nanga dinga kipedoh hinkho panna hin Pathen. Achunga nangma napansa, nangma manchah ahi ti hi kadei pen u ahi. Hiche lou Hepa, tuni katupa, Hepa, ahinkho hi nanga dinga hung kipe loupi pen, ka Pathen, ka Pathen Pakai. Tunin Hepa, katupa hi ahinkho leiset nopsahna tampi dalha a, nalenggam natong dinga vaikon dinga hung kigotna hi, nahinna thu hetlou a koi e ti Pakai. O, nahinna thu ahin jil pan ta. Hepa, Master of Divinity lolhing tah in ahin jou thei ta. O, lolhinna Pakai a kon ahi. Hallelujah, namin kathangvah ahi. O jouse ngailutna jal in Pakai, kam khat cha jongle nehkhom dingin Pakai, ankong ankong Pakai, hiche kaneh diu ahitai. Ani jouse a dinga kipa chamkimna ahi a Pakai. Nikhat le sanga loupi jo a Pakai, kipana Pakai, kaman kit theina diuvin tunin kabol katoh katham jouse u ijakai a Pakai, nangma loupina program kachai tah jeh uva, kaneh ding ho nanga phatthei bohna hin ngaichan, hatchungnung pen ka Pakai u Jesu Christa mina katao.